Wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani ho dju yahanyu nazimwendeleeni. Ndo pveha ze ntsosa rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Usiku wa lelo inu ngamdjuwa ukana si harumwa ye mabangwe yanu, yo wadjibu ha ukana si wana wo trengweni harumwa le bangwe linu. Yapvo nge harumwa zidjo ulaya, yo wadjibu ya udja ri wonese, ri uzise, ili ridjuwe ya ukaya edja zinu nde heli ziko ufanyishiha, hau inu tsi nde namna ziko ufanyishiha. Ngamuamini ukana harumwa le bangwe linu, wadjomba hatru watsozwa adabu, wazee wahatru watsozwa adabu, ya urongoziwa haku haku ha ila ada ikao ndo waifanya. Yapvo nge Wakomori ngaridjuzisao ukaya e namna wadjomba hatru wako udeziwa ya ukana izo wafanya zo kazifananao harumwa e ada yinu. Wakomori lelo ngaridjuzisao ya ukaya mndru dja nono ye udja pvanu ha ufedhehi wala wadjomba hatru, wala wazee wahatru, wafanya ada, wafanya mila. Wakomori, nambuwe mashishiyo mwishiye ndrondrondro, e ukaya ezinu zo udjo ukiri. Ukaya ngamhisi ukaya haina mndru wandzo yafanye ada utsina ndrongo zahahe, haina mndru wandzo yafanye ada mtsovu adabu, omwiso wahahe zilapve. Omwiso wahahe zilapve. Ha ukaya nono juzi hukaheleya harumwa le djeleo lahaho, harumwa mdji wa Batsa. Ehe, Wakomori mwafanya ada, na mnambiye ukazo ukiri, au mnambiye ukazo udjuwa zifanyishiha. Ha ukaya mwengoni mwa udjabari na udjiona no kutsina ndrongo zahaho, omwiso aibu. Omwiso aibu. Bahi bo nono juzi yahe le djeleo lahaho laka Batsa. Ehe. E kawaida ilazimu pvo walola Batsa, ilazimu pvake wandru wa Batsa wasihe Ikoni, wende wadjuwe e shuhuli e namna idjoka ufanyishiha. Nono hwamba kutsutsaha wandru wa Batsa wasihe Ikoni, wende wadjuwe mba habari yahe shuhuli yahaho. Ehe. Baada yapvo wa Ikoni wadja Batsa harumwa le djeleo laho bo nono. Eza fanyishiha hindri, wa Batsa kwadjenda harumwa le djeleo. Wakantsi harumwa ze nyipando zahawo, na harumwa le mabangwe yahawo. Kwadjenda harumwa le djeleo. Suyana ze ndrongo zireme mpaka pvala. Wa Ikoni walapva wo mdji wa Batsa. Hapvo yaka wa Batsa kwadjenda harumwa le djeleo. Baada yapvo, ye mau rali zihwi mengo mitsanu. Batsa walipvi ye mau ya zihwi mengo mitsanu. Ehe. Baada yapvo, wa Ikoni wauzisa Batsa, o mdji wa Batsa, ezinu zidja hasibabu hindri, hata mwatsudja harumwa le djeleo? Wa Batsa waonesa ukaya, nono hamba ukaya katsuhandza pvake wandru harumwa mdji wa Batsa, tsi ndo wahe famiyi yahe mdrumshe, no yoke kiri, ya uka watsidjuhe wasa Ikoni, wenda wadjuwa mba habari ne shuhuli inu. Wa Ikoni wamba ukana yapvo nyi wa mdji wa Batsa, enge mkamrambiya ze ndrongo zinu kabuliya, karidjadjuwa karidja Batsa. Ehe, ezo ukiri, ha uka pvanu lelo inu, pvanu apva nge bidi ridjo ndjiya, ukana pvanu nono ye udjo ndjiya harumwa famiyi za wandru, haku haku. Nono hundjiya harumwa hirimu, harumwa mdji wa Batsa. Ukaula ze suri zaho mdji wa Batsa. E kawaida mdru fanya, nyi wandru mwafanya ada. E yalazimu bo nono, izo yalazimu ufanye, ya izo wewe wafanya dje bo nono, hutowa zihwi djana za unika wala wanamdji wahe suri yaho mdji wa Batsa. Sha ibakisha, wo mdru utowa indru shambwao mwaliko. Hauka hukaula ze suri za Batsa bo nono. Apvo, baada yapvo, wa Batsa watsunikiwa wo mwaliko, wamba uka kwana udjo uzina le djaliko, ha ukaya djaliko litsona mwaliko, ilo tsi djaliko. Yapvo bo Nono, e ada yaho ngwendo waifanye. Sha yandisa uyi, na pvanu eka mndru katsina hindru, mndru kantsi ho dahoni, ha uka da yeri huzisiwa. E pvanu mdjomba ho ndo, e pvanu mbaba ho ndo, wamba mdjomba ho Azali, mbaba ho Azali. He, nge hakika Mnyezi Mungu maudu bo Nono, ngodjo ka ukaza mharuma, udje pvanu udje ufedhehi wandru, ba hufanya ada. No apvo hata umwaliko kudjashinda, waniko mdjabatsa, eka ngamwambo ndrabo na mpare mndru mbatsa. Wonge pvanu, zinu ndizo riko udja rizamba ukana henye, ka mndru hadja pvanu mndru ngwandzo hadja fedhehi wadjomba wa wandru, wazee wa wandru. Na apvo pvaho wewe, kutsina ndrongo zahaho. Ha? Udo pvira wamba, eyo yo ukiri nda hupviya ukana lelo inu e famiyi yahe mdrumshe. Watsidjuhe wenda waone e famiyi yahe mdrumme. Wadjuwe sho wadjo kahenda nisho wadjo kauraliwa. Eyo yo ukiri nda hu. Sha na mwone udjabari na udjewiri. Tsa iyo ngo huparwa na aibu rangu mwando bo Nono. Epvo nge pvanu e namna uko udjo undjiya harumwa ezo malahoni mwa wandru, no midjini mwa wandru, yo lazima pvatsu rindjiye. Ha uka rimwambiya nuka si wanazi zidjana, si wandru wo trengweni hunu, ha uka ko mndru udjo paro dja pvanu, yadje yambe, tsi nde namna iyo. Kwezi watukufu wa Komori. Inde ntsi yahatru. Masikitifu madziro, mndru hama ndami, undo kweli, uka lelo niwone wanazidjana wa Komori. Ya ukari lelo inu, ngwadjifahariyo, ya ukana inu jeunesse. Ha? Inu jeunesse, bo wa Komori kao, wanu wanazidjana kao ngarirambula nao. Ngapvo mnaidjana tsole kao haka aéroport, haka ureme mbaye zinu, hata haonesa e namna kao e matukifu madziro, ba kwadjalipvwa. He? Ngodjo lelo utowe aya wambe ukana ngo menase fundi Said Haruna. Pvoko fundi Said Haruna yetsi bani haho tsi msomo, tsi ilmu. Pvanu si uzamba uka umezi na ufwarizi wo tsi haramu, e haramu ndo uvura wala wandru wandzo wapvehe o mahalani kao tsi ndo wandzo wende. Apvo nge kwezi wanazidjomba. Na mkeradhi, pvanu ngapvo e namna mdjo henda mwende mwafwariye harumwa e mbaye zinu mundre mbendru mle. Sha tsi namna ya ukana lelo inu mdje mminimize wandru. Halafu udo pvira wamba ukana re Komori. Ani namwone kweli, namwone ka wa udziro wa umezi wa Komori. Namwone wa udziro wa umezi. Mnaidjana kweli. Waka wenu wananyaho mwatolwa hazini. Mwatsulipvwa ze haki zahanyu. Ngosubuti wambe ukana e Komori ngiyo sawa na Maurice. Ani ngamwona we daraja bwa Komori pvanu umezi wa waswili. Ya ukana kweli mnaidjana ikao haka hazini. Watolwa hazini. Ngusubuti yambe ukana re Komori ngiyo hama Maurice. E ngiyo hama Maurice handapvi? Madji, mwenje, maesha, yamba indru hula. Ha? Masikitifu madziro bwa Komori wallahi. Pvanu, sisi ze taabu rizo nao, inde ntsi yahatru ridjo djuwa rirwe mishele, ridjo djuwa rirwe makopwa, ridjo amba namtre pvanu. Namtre pvanu, ba pvanu inu ntsi yahatru sontsi piya. Sha, riwono ukana e mbaye zinu, ntsi ndezi ridjo kaurwa mishele, hau rirwe makopwa, ridjo hano siha. Bahi lelo kweli niwone ukana ri ngapvo jeunesse. Ha? Iwaniliyao Fatihu, e pvanu Fatihu hakika ya Mnyezi Mungu. Ngamwandzo eleke lelo bwa Komori mndru ngwambo ukana Fatihu mndru wa ukana ya waniliwa. E pvanu ndazipvi, pvoko rimwambiya nukana hata hotsoka yashinde yahundre namna. Ha? Parce que pvanu lelo inu, mashababi, ika lelo inu mdja pvanu ngamrongowao, namshinde mweleze ukana ngamwonao. Lelo inu, zinu riparo zamba ukana bo Fati, eka kweli we conseiller wa mbaba haho, enda hundre namna ya ushinda ufanye chambre froide, yahe mavuri yapvane mapvopvwayi, yatsitsozalwa mwaha mdzima, yahisa mwaha mdzima. Ha? Katsina mba ndrongo ikao hashindi haifanya. Yapvo lelo inu hakika ya Mnyezi Mungu kweli bwa Komori. Mashababi. Ha? Hari génération ya uka kweli hakika ya Mnyezi Mungu hena mndru harwa kopwa, raha ne mwananya. Ala kulli hali. Pvanu ho, pvanu eka mndru harwa le kopwa, mndru ngudjo djuwa ende yaotsaho pvahanu, pvaliyo, esha uta harumwa le kopwa. Sha ho ka kweli haka Mnyezi Mungu mndru ngu, ani, mndru ngena mswiba mndru ngudjo pvanu. Mndru yadje yambe ukana e Komori, ngiyo hama nde Maurice. Ala kulli hali hakika Mnyezi Mungu, e daraja idja ndziro, Na nde mashababi wa Komori haka Mnyezi Mungu, wa umezi, wallahi billahi wa umezi uha daraja swafi. Epvanu we bo mwana Mkomori, bo shababi Mkomori, warwa wo mshele nele kopwa, wandzo wende wameye. Epvanu lelo inu ngotso subuti wambe ukana ye Komori ngiyo hama Morisi. Harumwa suala ndali. Harumwa suala ndali. Mana ntsika ufikiria ukana ngwambo ye Komori ngiyo hama Uganda. Mfano. Hau ngiyo harumwa ntsi tsa zile ikao, ngazionao souffrance bo mwana Mkomori. Sha kweli mwana Mkomori haka Mnyezi Mungu, ngusubuti kweli, kweli, kweli yadje pvanu, yadje yaonese ukaya, ngushukuriyo be Komori ngiyo hama Morisi, harumwa hindri, mshahara, hindri, ha? Mshahara, hauka ngamwonao, ha? Lelo inu, zinu rizamba, ya ukana ngamwonao, wananyasi magendarme, wananyasi polisi, ikao ngwao watiti, ha? Wadja wahimisa omo ndziani hunu ha mshahara mbungufu. Yapvo lelo inu bo wanazidjana, ba lelo mndru wa makopwa na mishele ngammeyao, ngamtsingodja mdje mrohoro wa Komori, mwambe ukana entsi yahatru ngiyo hama Morisi. No, ala kulli hali bo Komori tsi haki. Tsi haki, wallahi billahi. Tsi haki bo wanazidjana ikao, ndo twamaya lelo na maudu. Hodja mrenge wo umezi mutrendeze ho ndziani. Pvanu sontsi pia, ridjoshinda, ko mndru yatsudjoshinda. Hauka d'ailleurs, enge tsi ndo andzani rwe kopwa na mshele. Aminukana, owangu udjo trendwa djaye, raha nanyi. Hauka ya handani handani, hotsoshinda ndj'exprimer. Niwonese ndrongoo, aminuka tsidjoshinda nike mbandzi, raha nanyi. Sha, riwono uka ika nde mbaye zinu, intsi nde mbaye zi ya ukana rirwe mishele, hauka intsi nde raka ufikiri maha 15, ya uka Azali kweli ngutsodja yatriye ntsi yahatru shonga. Nge kwezi watukufu wa Komori. Inu nde ntsi yahatru. Na umparani nyi wananyasi ma opposition. Na muhozwa ne ntsi inu dingoyi. Ba kena ukiri zinu rimwambiyani. Kana mwone haya. Na mwone haya haka Mnyezi Mungu. Uka Azali yarenge ntsi inu ya idjomo we hata ike lelo kweli, kweli, kweli. Ye mna mwana hahe. Wo nde yanikiwa ye ntsi lelo rilo harumwa taabu. Rionao maondo. Tsi haki, wallahi billahi. Wakomori namdjuhe, be ntsi yahatru karina udjuwa ritrilwa harumwa itreya. Ye ntsi yahatru karina udjuwa rirendwa wamezi. Nasi karidjazalwa ni wamezi. Kwezi watukufu wa Komori. Inde ntsi yahatru, lazima karidja pvanu wakati rike na usiu, hauka ngarisikitihao. Ngarisikitihao haukana lelo inu riwone mashababi. Ha? Mashababi wa lazimu ike maudu, wake mawaziri, wake madirekteri, wandru wa wadjihundru warwa mishele. Mwono djana, e mwananyasi Karimu, haka ufanya live ya mswiba mdziro. Ha? Warema, ikao ngarishukuriyao e gendarmerie. Ba alhamdulillahi, washindi wafanya zanketi hata waparisa e mwinyi ufanya she itrendwa sha kifudjari o usiku wa djana. Sha mwono, e masikitifu madziro yarema, e mwananyasi Karimu, hakafanya live yaonese o mswiba warema, e mwana Mkomori warema ne Komori. Saidi Muhamadi kweli undji ye udjo amba ukaya, pvanu harumwa e génération ila ngami ndao, ani namwone daraja ya umezi, wahenda mno. Ala kulli hali tsi haki. Wallahi tsi haki bo Wakomori. Maraiya wa Komori, mashababi wa Komori. Nariamini ya ukana zinu taabu. Sha rikubaliane rishemeze dandzi dzima lahe ntsi yahatru, be ke ntsi hundru yapvo hena mwanantsi ngudjo hundra. Ha? Rishemeze mashemezo madziro. E pvanu lelo inu bo maraiya, ngamdjo kodja mwambe ukana, e Komori yahatru ngiyo hama Morisi, ha suala ndali. Mana lelo inu, wandru weshelezeza, e madhwalimu wanu, ya ukana, namwende mwangaliye. Ha? Ye peshi ya pvwadju, we mnedjana wakahamba ukana, lelo inu nge bidi wandru wadjo shukuriya. Ehe, izo ndrabo, ledjera lahaho, nde, we wahe ledjera laha mamvu. Izo ndrabo hudjo kahula harumwa mdjini hanyu usipvala, hudjo fanya hazi. Sha kweli, ngorengo wo mezi, no utsi hindru, ha? Ya uka lelo ngodjo pvanu dje udjo pvira wamba ukana, Saidi Haruna hamba ukana ketsu bidi wandru wadjo shukura maha 5, apvo ndizo ngo mremo. Ha? Sha izo piya ndrabo ulo mmezi. Izo piya ndrabo ulo mmezi, utso udjidjuwa, wamba husomo, no msomo waho kotsina mradi, hauka msomo wa umezi. Tsi haki bo Wakomori, lazima rizambe, ba inu nde ntsi yahatru. Lelo inu raka ufikiri uka ngasina wanazidjana, wasoma, wastaarabu, walazimu waritashiye, si ratsu soma. Ritsodja rihundru ukana ngwao wamezi, raha na si ratsu soma. Ha? Hauka pvanu lelo inu, eka yambwa Désiré nge mmezi, Harumwa embaye zinu, nguro mishele, yo tsi mastaajabu ha ukana twamba Désiré, katsidjasoma. Sha wanazidjana hama ndanyi, mwamba nyi msomo, wastaarabu, ndo tsoka kweli yapvo mndru emakopwa, djumo hano siha, ala kulli hali tsi djau. Nge kwezi watukufu, karidjakana mada indji, katsi nde mada ya usuyana ne ledjeleo la nono, rimwambiyeni ukana shuhuli ya mndru mtsovu adabu, shuhuli ya mndru tsina hindru, omwiso hahe zilapve. Na ndo mdji wa Batsa, o usiku wa juzi, harumwa ledjeleo la nono, o mdji wa Batsa walapvwa, wailwa mau ya riali 50,000, en tout cas wo ongwana, ba walipvi, sha ya uonesa ukaya shuhuli tsi nde namna inu. Yapvo nge, ewandzo wafanye shuhuli, na ifanye, e utsushinda, na irentsi. Sha lelo inu bo nono, kuna udjuwa. Udje lelo inu wambe ukana ngo kazo mharuma, wasana maka waho uwo. Ha? Karina ukubali. E namna wamba, e namna wazingaro wazee wahatru, no wadjomba hatru, wamba ula mharuma wa ndrabo bo nono. Yo nde zatso hundro mharuma udjoka hukaza, uka mharuma waho, wo mharuma wa umezi, handani handani huono. Handa ya mndru mtsovu adabu, handa ya mndru mdjewiri, omwiso hahe zilapve. Kawo mdji wa Batsa walapvwa juzi, wailwa mau ya 50,000. Hauka kutsuhandza, o mdji wa Batsa wende waone e famiyi yahe mndru mshe haho. Eyo ukiri ndahu, harumwa mila. Bo nge lelo inu ridja, na bo ngamuamini uka ngaridjo udunga, haina mna djodjo, haina mna foti, udjo pvira harumwa e shuhuli yaho bo nono. Ngasina wandru Batsa, wotsodjo rambia, si redja pvanu sitsodjo zamba, haukana mdjirende, ka nyi wadjabari, harumwa e midji yahatru, nyi wadjewiri, bahi pvatsu si ngaridjo humlaiyani, rimwambiyeni ukana, si wadjabari hama ndanyi, si wadjewiri hama ndanyi. Heni zidjo hudja, ngaridjo uzaswime, ha? Heni zidjo hudja zontsi pia ngaridjo uzaswime. Reka zidja za mahakama, reka zidja za prison, ngwadje leho ndo dahoni hangu, haina wakati. Hazinu rizambao. Wange si karitsura hata mndru, sha haini zidjo ulaiya. Bo Wakomori, harumwa e shuhuli ya nono, ngaridjo dja pvanu, ridopvwa ha ipvandre, ha ipvandre, hata omwiso wahe shuhuli yahe. Yapvo nge kwezi watukufu wa Komori, karitsu kawale, karitsina mada indji, katsi ndo tsokaya, ya hudja rionese e shuhuli ya ndrabo, ya nono, ha? Nano uoneso wanazidjomba, wanu mashababi wadjirenda urwa imichele ya uhano siha, ha? Ne makopwa, ya uonesa uka tsi haki, haukaya, si mwambiyani ukana e mbaezi ya pewu inu, inu tsi ezi. Inu susu bwitira mba inu mbaezi. Hauka, wanadamu watsohona haya, wanadamu ngwafo ha ndzaya, wanadamu kapvatsi madji, wanadamu ikao ani, zinu ndizo niko uzamba, kaya na mkubali, mkubali, mwelewe, ka pvanu urumantsi, tsi zitswa zihuna mbanku. Izo si mwambiyani hena wakati. Na mwone haya. Na mwone haya, na mwone haya, nyi wandru mwarenge ntsi yahatru. Wenge kwezi watukufu, inde ntsi yahatru, mi tsi mbushi, tsina udjo udaila Bushini, sha mi mwana mkomori ngamdjo hamba iziremawe mwana mkomori, epvo nge hata nda yapvo, ngaridjo honana wakati wasa tsena, eka halakal mauti harihiza, ze djama pia salam, ahsantum, marahaba mendji.